Bonjour, je vais vous lire un poème extrait de ce recueil « Mémoires inconnues » paru aux éditions La tête à l'envers il y a un an. Je vais d'abord le lire en anglais, la langue dans laquelle je l'ai écrit en premier, puis en français, langue dans laquelle je l'ai adapté dans les jours qui ont suivi. « Voices of the past, we walk on in the dark, forever unfolding the past » as in the pages of a worn book, close to the tall whispering trees at the back of the garden, brushing the tips of our fingers along scented barks and thick leaves in search of verses spelt in a lost alphabet. Adult voices rang late into the night, lulling us to trustful sleep. We did not always understand their words echoed by the breeze in an empty veranda. Could they ever be forgotten? As the present recedes, a promise to be fulfilled and an unsolved puzzle. Des voix du passé. Nous marchons dans l'obscurité. Sans relâche, elle défait le passé comme les pages d'un livre usé. De grands arbres chuchotent au fond du jardin. Nous effleurons du bout des doigts des écorces parfumées et d'épais feuillages en quête de poèmes épelés dans un alphabet perdu. Des voix d'adultes résonnaient tard dans la nuit, nous berçaient vers un sommeil confiant. Nous ne comprenions pas toujours les mots portés par la brise depuis une véranda vide. Comment les oublier ? Alors que le présent s'éloigne, une promesse à tenir et une énigme à résoudre.